Program ya Talent Search Tour ya bweraso. Tikuziwa kuti mwakhala mukudikira munangoona kunali zi. So pano tabwera ndi nkhani yabwino. Tinayi tili busy kusakasaka anthu aluso okuti mukaona mukhale mutazizwa ndipo mukhala mukuona anthu aluso amene simunaonepo kupanga zinthu zokuti simmaganizira kuti kumalawi kuno munthu angakwanise kupanga zimenezozo. Ndiye mwa nthawi zonse imene timapangira program imeneyi amatipasira ndi Amos World of Sport. Koma lero tinafika kwa Ngona kumene akuti kuli akulu ena amene amalira zinyama. Siruzowa kuti akuthandoza kuti yani koma timakhulupirira tikaona. Ndiyeno anthu amene akubwerawa ndi amene atatiperekeze kwa mkulu amene kuti tikamve kuti ndizoona. Wasina anofali kete mwenye mwana wala tibange direct waizwa. Direct yonenda andabanga kaelane. Hapo saina aje kuti. Hapo saina aje ndandu zo kungofika. Meyo kafuko kamukuti ntani leza. Hadi hapo. Akulu mukuona pa video amene akutiperekeza kwa mkulu amene akunena kuti ndi waluso wathu walero. Munthu amene akuti amapanga zinthu zambirimbiri. Ife timaona ngati nizolira zinyama zokha koma kuti amapanga zambirimbiri. Ndi amada ndikuona ife timakhulupirira tikaona. Tikaone zimene akunenazo kapena tikamve kuti zimene akunena kuti mkulu amapanga ndizoona. Mongo kumbusana program imene amatipasira ndi Amos World of Sport amene chidule chake timangoti Moz Malawi. Pani yokhayo imene imaganizira anthu amugeto kwatukula pa luso losiyana komanso kuonesesa kuti ma communities anthu akhala kupangidwa entertain. Ndiyeno tiye tikaone ku site yawo zikumve kuti avieta wawo amayenda bwino. Mwalowa inuyo ku Moz World of Sport kumene koko mukamenya avieta mukazionera nokha kumveka kuti anthu anawina ma 17 million 14 million mbuyo muzikone kuti zikuphika kumeneko. Waluso wathu ndi amene tiye ticheze naye. Ndamene. Nde amafuna magezi amaluso. Ndano nakuni nani niyo kuti anthu akunyemerera niyo kwambiri. Ndesuzo lino mapanga luso lanje. Ineru nthawi zina ndimathakulira ngati galo. Mina nthawi zina mina ndimathakumveka ndimathakuyankhulaso ngati kazi. Ndezimezo mazibanga bwanje. Okay, zimene zozo ukakhala ngati kwambiri ngati galo ina kapena amenya imakwanisa kwambiri ngati amenya galo malira nditu mumve ngati galo anthu umaona ngati nditu galo ngati mkazi ndiye mayankhula kuti mafoni mu kapena bwanji mafoni kuti mayankhula kumankhula ngati mkazi kwambiri timve yankhula ngati mkazi ngati mundu akufuna zoti ndi mube mawu kani mkazi kani mamuna ndiye ndifuna ni mube mawu mata muyankhula mabwino mabwino hello basi yeye ujanyanga hello sabobo abobo basi iwe ni ndani ineru ndi wakuti okay ndiye umafuna ndani ndiye ujazi ndiyanga mina kufunira mwe kola aba mwamba kwangu ngati mkazi zoti timaziyamba hapo ndito mwamba aba kwangu hapo wezi Jufuna imenyeni yo wini leo na ndo ya live okay menyani ya live ndimvi ndiye mukhoza umina example mukhoza manje basafuse okay program eri kubanga ifeyo tukati kanga na mageza amaluso odabwisa ena maluso amene anthu amasaiza kuti elisi lingakhale luso feru mati limene yo ndi luso ngati anthu chinthu chimawaza imeneyo ndi luso ndiye program ene amatipasira ndi Amos World of Sport t-shirt imene ndavalai yamirira dogi akhoza kundigunda munthu amene akandigundira ndikuti ino ndimathakulira munthu kabwino nde akugundani basi matira pomwe basi nimanjizira kwina ngati kuti mina ndigundiramu basi nimalira mu ndere mwelekeze kuti munthu akugundani gaimoto yakugundani tamenyani imeneyo okay gaimoto andigunda Galo mene wajikuda wajizungu galo ronde ndo sonte mplagi ko Bulagi azezi boa lituli sono nde ya ujenio ya tufuna no yomaliza ikali no yankazi nde niyo diese ba phone dikali ya phone okay hero ni ndani kodi ineru ni na green hand ni makala kwa Ngona kodi lero uli free uli busy aiso ngati ukandifune ukoza unipeza mene ukandipezeremo taina ilio sinima beseka zilipo nde uzafuna bwanji ndi short time 5000 komano
ukoza kumabwera mmene ulili iweyo ngati uli nazo dollars ukoza kundipesa mmene ukandipesere sono imene tisambana poposo yaka sono imene nkasa imene wampala kamene wapa nyumba wiru ndiye kuti no amene ndi wampala wiru paundo ni mbava yori ilibe kwawe so inu imene munayepeza bwanji uli muziya nkulonjo ndi basi kungoti ine ndimakhala chidi kwambiri ndi anthu ngati amene wawa ndimakhala ndi kwa mawandikana na anthu amenewa mwakhalisa na anthu amenewa ngati kunoku kwa nkona ndakhalisa nawo ndiye munapeza kuti munasanduka ngati ine ndimatha kuwaba kuti malowera iyi of course kuti Galu wagona wagona of course mbuyo mnimatha kukwanisa bwino kwambiri Galu wagona ndiye kuti akupuma amatha kugona jonje ndifuna kuti pange steam muona mungu ndiye kuti amagona jonje Galu wagona wewe ndiye kuti mungunde eno sobano amene bo Como assim? Como que está yena yokina tavara assim? Assim, maluso olina wambiri assim. Ndithi izozo apo bono ndiye kuti angunda muopsha komanso mwina akhoza kumuluma. Straight up. Komanso apo ndiye kuti alusa kwambiri ndiye kuti akhoza kuphira no mene yakuchira. To big man. I said presenter. To big man. So imene mukupanga abe kapena munasiya zimene. Izizi sindipanga chifukwa choti basi makhala busy ndi magari kuti chacha. Straight up. Kwa magari akafuna kuti mukalilile Galu pena ake sicheka. Live show. Pano ndoti malusa kukwapula and ukamapanga program ngati zimakhala zoyenda kwambiri kwa munthu amene akupangayo. Koma ineyo kapolo ngati ine palibe phindu imene ndikathe kuipeza. Anakona anthu akufunani. Program ndo anthu akhala akufunani kuti mukapange pe mission ine ake pena pake. Live zikhoza kutela. Ndi anamba alaza kuweza ni bwanji. Fabro ita kuisa kani ndo. Ndi 0 away. 022 066 8 nice one. Zina lija uzeni zina langa ndine Chikondi Yanga Chikondi Banderson Manyowa Manyowa kodi mundino wakuti ineyo kumuzi kwathu ndikusanje mamba didi kuti apato ndiye waenda pyanga ndusanga ndiye kuti mundipeze kuti mosa sochera kwambiri ama ndiziwa kwambiri ndi Giringande ineyo ndi baswero mmachita so soma Giringande maveka laso wero limene lili ndoti ataja ndoti ndwachisena yeso ni sena ndi ndikunda kwambiri zinalo paka na olonde kumuzi kwathu anacho Giringande doggy style nice one alright program mene ama dibasile fende amozo wa sport kwambiri makadu kuona luso losiyana nditafika ntwana kuti akuli Giringande ndi kwa makala kuonesa luso lake nditatokoza kuti nabwera kuweza muli busy ndikutionesa kuti zikuli bwanji nkhani mene ife kwambiri ni magays oti company meri imapanga za betting ndi kwambiri akutupanga ife kuti pushe mafana ngeto azioneka luso chomwe machitika luso silijepa ndi pano pali mambo saka ntchito ife chona kuti tikuona ngati ntchito ngapezi zodyera koma luso lijaso pena ake matopezeka kuti ndoti munthu atha kudyera maiziwa ene chakati mabwera kuti program iti kayenda mucha kumakhala mageze naye akuona kuti aiziza tiwaza tizafuna kuti munthu azati penye represent pena pake ndi ifeso timankaso ndikampaso kochepa kena akongopanga appreciate koma kwambiri timakholi tikazike pena pake mene mwasira phone number mucha anthu ena akaza kuhali namba zoti mmamanga mmatani ndamakona anthu aja aziwa kuti muli ndi maluso osiyana amaona kuti mwina ngakumenye ni help modern so mwina kusiya za Galuzi zina zimene mwati mmapanga ndi chani kusiya za Galu ngati maluso manoti mmamanga kwambiri kumanga maso ndi mapanga ngoso za usozi komanso ndi ndawitapo sonkuku za veterinary izizi za nyamazi ndakwitapo ganyo amene ndoti ni madziwaso kusamala kwacho ndi lusoso ya ndi ino anthu akakufuna nimafuna kuti kwambiri akuti anene mahaso ake ati ineyo popeza sinayambe kupangidwapo zinthu zimene zozo izizi nzachilendo kwa ine koyamba and atafuna kuti ndizamulirire Galu ndiye kuti live doggy style afuna ndimubere kuti wina wake ufuna mkazi kumano kapena kuti
Munthu afuna abere kuti antole wina wake ndiye ndikhoza kumutolera bobo. Munthu ngatelekeze ex wake wamuta aenda afuna wanisura peza baby anyona atakuuza ni uri mumenye represent. Da umenya tu. Afuna zoti atawa. Nice one. Ndakufira se. Kuti ndikhoza kupira bobo. Kuti ndiya longosoleraso bwino. Ndimuba paka na yeye ngati siku likoteka. Paka na live. Ndiye kufuna ziyankhulo ngati ndimakonda kuyankhula kwambiri sichisena. Chisena ndiye ndimayankhula kwambiri. Moti munthu atafuna kuti ndiyankhulane naye chisena. Kapena kuti ndiyankhule zoti munthu asazindikire mwasanga ngati ndiyankhuleke. Ndikuti chisena ndimatha kwambiri ndimaonesa. Alright. Amwe ndathokoza kuti apanga limodzi takhala limodzi menepa. Ndoti if anything number laso ifeti wati itenge. Izakhe kuti nthena yake tizalumikizane nkumuona kuti upanga bwanji.